Hello, good morning, family members. Apna sob ke Morning Brief News in Nagamese te aru welcome kuri ase. Aji morning bi moi hodai nishina jaldi hi news to le janai di ase. Etiya aji morning la pura khobor tu janai di ase. First te ase, WhatsApp khan pra ekta bishi bhal mute notification laga opor te launch kura la tu dikhibo parise. Yate moikhan sob manu WhatsApp use kure, etu karne apni ke janai dibole mon ase. Apni judi kunba manu laga message sabole mon nai, nahole group laga sabole mon nai, group laga tu hoile apni exit kuri jabo pare, hoile bi kunba manu laga apni message sabole mon nai, hoile bi tai ke block kuribole napare, eneka ase koile apni karne khobor ekta bhal ase ki yate apni mute notification forever kuribo pare. Judi apni boila tu hoile apni mute kurina rakhi dile bi 8 hours, 8 hours piche te, 1 week piche te tai la khuli jabo. Hoile bi etia toh apni ketia etu manu laga te click kuribi, tate tinta dot right side te thakibo, click kuribi, mute notifications koina thakibo. Tate apni saise koile yate screen te dikhai ase, tinta ena dikhibo, 8 hours, 1 week, always. Apni always te click kuri dibi aro okay mari dibi. Ena kurise koile kiman message takhan pra pathaile bi apni nasabo aro apni ke nadikhabo koa tu apni ke etu janai di ase. Aro etia next te ase, the Women's Wing of the Muslim League khan pra moikhan laga Prime Minister Narendra Modi logote maiki khan laga legal age of marriage, takhan shadi kuribole laga poila 18 years thaka tu hoile 21 kuri dibole ase. Etu laga opor te enika nakuribole karne koa la tu dikhibo parise. Yate takhan pra koa tu bishi ekta moi laga opinion te ekta valid ahi ase. Apni khan bi ekbar apni laga opinion nije te koile bishi bhal ase. Yate takhan koa tu hoile etu koa ase ki judi apni enika bishi sal uthai dise koile live in relationship te bishi hoi jabo, illegitimate relations koi ase. Apni khan live in relationship tu ki ase jana nai hoile kunba manu judi shadi hua nai hoile bi tai jun eki logote bohi jai ase, etu ke koi live in relationship. To jaldi shadi kuribole naparise koile obviously ajikali enika 18 years thakina bi live in relationship bishi thaki ase. To kiman sal uthai dibo etu live in relationship aro illegitimate, takhan jaldi thakibo mon ase hoile bi legal age punja nai, to etu karne takhan live in te relationship te jai jabo. To etu para relationship bishi bia hobole ase, etu karne enika na uthabo lage, na ki alag countries khan tu hoile gumti kuri ase, etu karne etu na uthabo lage wala tu dikhibo parise. Apni la opinions nije te likhi dibi ki sal tu hoile bishi uthaile enika illegitimate aro ekta like live in relationship bishi hoi jabole ase koina koa ase. Aro moikhan sa tak bi etu hobole nishina ase. Etu karne apni la opinions ki ase nije te likhibole request kuri ase. Aro etia next te ase, etia tu Mumbai Police pra last time tu hoile Arnab Goswami ke hi ekta FIR dhalise aro Republic TV ke DVR la scam te. Hoile bi etia report hisab te koa ase ki pura editorial team khan Republic TV laga etu laga opor te ekta police khan pra etu FIR dhala la tu dikhibo pare, apni khan ke bi janai di ase. Aro next te ase, India khan pra tu hoile first Vande Bharat Mission koina, etu tu hoile ki ekta country pra ekta country manu ania laga ja laga ase. To 30th of October this month, etu 2020 te Wuhan kuntu corona first olaise, etu la city aro Delhi majo te berabole ase. Etu tu hoile like Delhi te etu Chinese manu khan tai khan jabole, nahole Indian khan etu Wuhan te thakia laga tu India te ahi dibole karne ase kola tu dikhibo pare, apni ke etu bi janai di ase. Aro etia next te ase, etu bishi khobor bhal bi ekta ase bacha khan nimite ki government khan pra etu mid day meal koina bosti te aro nahole alag alag schools khan, government la schools khan te di thakibo. Tate rice tu hoile fortified rice dibole takhan decide kura la tu dikhibo parise. Etu fortified rice tu ki ase koise koile, yate ekta micronutrients thali takhan pra. Etu rice moikhan etu simple khai, to brown rice thake, white rice thake, to kotha kotha white rice khan te iman kiba nai, kile mane tai bishi etu white kuri dia piche te khotom hoi jai koi. To yate takhan ekta thali bole ase, etu ki ki micronutrients tu ki ase, vitamin B12, iron aro folic acid koina. Etu khan tu thalibo. Etu pra tu hoile like bacha khan laga nutrition gumti thaka, bacha khan laga health thik rakhibole karne etu kuribole decide kurise kola tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next te ase, India laga President Ram Nath Kovind pra tu hoile Friday din te etu Durga Puja laga festival te tai para greetings dina koise. Aro yate tai para koa ase ki moikhan sob manu ekta maiki khan logote respect dibole aro empower dibole, takhan logote respect ekta dibole aro takhan logote ekta discrimination na kuribole karne etu moikhan sob manu bishi etu opor te bhabna bhal rakhibo lage, support kuribo lage kola tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Obviously moikhan sob manu janai ase, maiki khan ke respect kuribole tu moikhan bishi ekta important ase kile mane moikhan sob ma laga pet para aise. To nijor ma ke kina respect kuri ase, etu nishina alag ma ke bi respect kuribo lage. Apni laga buini ke, apni laga didi ke kine apni respect kure, morom kure, etu nishina didi buini sob manu ke kuribo lage. Apni laga buini nahoi, apni laga didi nahoi, hoile bi kunba laga buini tu ase, kunba laga didi tu ase. Etu moikhan rakhi kena sob maiki ke respect dile bishi bhal ase koa tu apni ke etu bi request kurina janai di ase. Aro yate next ase, Maharashtra te bishi barish ahi kena kheti khan bishi biya hoise, aro etu 10 ta districts te bishi biya hua laga tu dikhibo pare kena. Yate Uddhav Thackeray etu CM ase, etu Maharashtra laga. Tai para tu hoile 10,000 crore package announce kuri dise. Tate 5,500 crore tu hoile ekta ek bar one time cash relief dibo koi ase, kun khan laga kheti bishi biya hoise, aro 4,500 crore para tu hoile roads khan biya hua, barish aha para bridge khan biya hua, water supply, etu electricity ki ki giri jaise, ki hoise, etu biya khan repair kuribole ase kola tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, etu moikhan sob manu bishi awareness thakibole laga ekta kotha ase ki potable water and ground water wastage. Etu moikhan kha laga, khabole pare laga pani khan aro pani etu mati under te para moikhan olai kena kotha kotha well te para olai kena khai. Ene simple example hobi. Etu khan nishina misuse kure laga tu hoile ekta India te tu punishable ase. Aro tate 5 years tak apni jail jabole pare ase. Aro 1 lakh rupees para fine kuribole pare ase ena koi dise. Aro etu duita bi hobo pare. Bishi apni para mistake kuri jabole, poisa bi lobo, jail bi jabole pare ase. Etu mane ase ki apni well para pani thama tham olai ase, thama tham phelai ase, ene aro khabole pani laga apni misuse kuri ase, etu khan tu bishi ekta etia takhan seriously lobole ase. Kile mane yate takhan para koa report koa hisab tu hoile moikhan pani tu bishi waste kuri ase koi unnecessarily, aro pura etu moikhan under te para ground mati under te para pani tu olai ase, aro kha laga pani tu hoile kamti hoi jai ase, natural laga tu moikhan sob manu jani ase. Etu karne etu save kuribole, ground water, potable water save kuribole karne etu laga decision lua tu dikhibo pari ase. Etu karne etu moikhan sob laga responsible ase. Kotha kotha moikhan laga Nagaland te pani short hoi jaise koile kun hi loss hobo? Moikhan sob loss hobo, moikhan sob dukh pabo. Etu karne nijor nijor ghor osor te, nijor nijor colony, nijor nijor bosti te moikhan sob manu responsible hoi kena potable water, khabole pare laga pani khan aro mati te para, under te para ola la sob bi apni use kuribole pare la use kuribi, misha mishi waste na kuribi koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aro the next ase, moikhan North East te etu the India Meteorological Department khan para koa ase ki bishi extremely heavy rainfalls, bishi biya para barish ahibole nishina ase koina yate takhan koa ase. Yate report hisab te koa ase ki Tripura te tu hoile extremely heavy rainfalls ahibo koa ase. Moikhan Nagaland te heavy to very heavy, bishi na hoile etu para aro bishi ahibo pare. Manipur, Mizoram, South Assam aro Meghalaya phale ahibole ase koa tu dikhibo pari ase. Prarthana kuri thakibi ki barish tu ahibole ase, moikhan phale ahi thaki hoile bi etu barish aha para moikhan destruction, flood ahi kena ghor saman biya kuribole hisab te ahibole nadibi koina Isor ke prarthana kuribole etu bi apni ke request kurina janai di ase. Aro the next ase, Piaggio vehicles khan para tu hoile ekta electric vehicles Ape CD koina Kerala te etu launch kura la tu dikhibo pari ase. Etu kunba baba ma khan para tu najani thakibo pare. Etu electric gari bi olaise. Apni khan huni thakibo, diesel laga ase, petrol laga ase. Etia tu charge kuri kena, apni simple example lobi, apni laga phone charge kurise koile, apni kiman, apni laga phone battery bhal biya hisab te use kure. Ek din bi use kure, 1 ghanta, 2 ghanta bi use kure. Etu nishina gari bi etia tu charge kuri kena bera bole laga gari olaise. India te bi bishi hoi jaise etia tu. Hoile bi etu tu moi apni khan ke koa tu Kerala te bi first ahise kola tu dikhibo pari ase. Aro tate Kerala te poisa tu hoile 1.8 lakh para takhan etu bikaise koa ase. Aro kunba laga hisab te koa ase 1.99 lakh. Etu almost 2 lakh hobi. Eneka para bikaise aro Kerala laga market te first ahise kola tu dikhibo pari ase. Aro etu ke tu moikhan short pra e-vehicles bi koi. Etu e-vehicles, etu electric laga gari tu ki ki ase, etu moi apni khan ke koi di ase. Aro etu specially auto tu apni khan ke koi di ase. Etu ekta Li-ion batteries laga sat ahi ase koi ase. Aro automatic gear box ase. Aro no gear and clutch. Tai tu gear nai, clutch nai. Doors for safety. Aro full digital cluster ase. Aro report hisab te etu bi takhan pra koi ase ki etu tu hoile three wheelers te first ase, smart swappable batteries thake laga ena koi ase. Etu swappable batteries koa tu mane apni laga gari te ekta battery charge kurina ase. Etu khotom hoi jana chai ase koile, moikhan petrol fill kuribole jai nishina ekta jaga thake takhan. To tate jabo, purana apni laga battery khotom hua laga tu, u tate thali rakhibo, aro tate pra apni ke notun battery dibo, etu thali lobo, aro apni jabo, inika kuribole pare laga ase koa tu, apni khan ke etu bi notun etu market te ahi thaka la tu janai di ase. I believe moikhan Nagaland te tu moi janai thaka tu aha nai hola, hoile bi ki jane ahi thakibo pare, moikhan Nagaland bi etia tu bishi advance ase sob te. To ahi na ase, tate bi use kuri ase koile, apni khan dikhi se na nai, na hoile ase na nai, etu bi comment section te koi dile bishi bhal hobo, to apni khan ke bi request kurina janai di ase. To aji morning laga update iman tak thakishe. I hope etu laga video tu hoile bishi important, informative aro apni khan kiba na hoile kiba ekta notun lesson learn kuribole parishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni khan kiba doubts na hoile ba apni khan kiba moike suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Apni khan video khushi paishe koile like kuri dibi, share kuri dibi, khushi pa nai koile dislike kuri dibi, aro etu laga opor te bi likhi dibi. Kunba manu notun ase koile moi hodai duita video thale important thaka time te tinta bi thale, etu pra lal button thaka tu click kurina subscribe kuribi aro moi la family te join kuribi koa tu apni khan ke request kurina janai di ase. Aji din te apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar kuribi, take care kuribi. Apni la din tu hoile aji bishi bhal pra spend kuribole moi la best wishes apni khan ke rakhi di ase.